Naimbagagsaba, bong nagmay, di ay tumatlang ang programa tiyag mula gapit, manipod matlang iti dahi itong stasyon iti radyo 1143 DZMR. At kung mablawa kadagiti amin ngagdingdingag iti dahi itong stasyon iti radyo kin kadagiti amin nga programa, niya po mang bendisyon kada kayo kakabsat, nga anos ngagdingdingag iti dahi itong programa tayo, wun iti dahi itong stasyon iti radyo, kat niya po timang bendisyon kada kayo, kastamat kadagiti anyaman nga platform, iti YouTube, iti Facebook ka, kaya na dumaduma pa yung platform nga babalin nyo mga ganda ito yung programa, wano da ito yung stasyon iti radyo 1143 DZMR kakabsat. Kat di na minsan nga Sabado, tinapagsasaritaan tayo may panggap iti pamati nga adda ti Arabid na faith.works. Ngumiti da ito mga gundaway, itultuloy tayo lang da ito ng faith.obeys. At ay kumangay pamati nga amuna iti sumurot ken agtulnog kabsat. Isong iti dayto nga gundaway dayta iti nakamatin tayo iti dayto nga programa tayo. Ket itultuloy tayo tumatlang dayto into no umay nga Sabado. Ket no daman dagiti questions yo when no damag yo kabsat kadagiti adda ti Facebook kada Messenger surat kay lang when no type below and comment below no adda dagiti kayat yung nga makablawan. Alawan iti dayto nga gundaway kahit kung arugyanan kakabsat iti pakaistoryahan daytoy may panggap kini Apo Hesus ta amuyo daytoy kamuno ti kasayaatan nga pakaalan iti ehemplo awan sa bali no dini Apo Hesus. Ni Apo Hesus isuna nga talaga iti nangted iti kasayaatan nga ehemplo ni kasanot agbyag iti maysa nga tao, maysa nga Kristiyano, kun maysa nga sumursurot ken kuana. Kadagiti nga kapadasan kabsat nga napadasan ni Apo Hesus ti panagtultulnog namet manipod 0 o 1 to 30 years old ni Apo Hesus kabsat, the Bible is silent. Do adda dagiti dadu mga record nga ibagbagadang saan nga naikabil daytoy ijay awagan tay nga scriptures. Nung petikas ta kakabsat mabalin nga kitaan tay man dagiti paspasamak. Ulitek ni Apo Hesus ket maysa daytoy isuna wennohan nga maysa isuna iti kasayaatan nga ehemplo ti panagtulnog. Malagipyo ijay libro ni Juan Kapitulo 2, iso daytoy di may panggap iti panagtulnog na kiniinana nga Maria, idin kunana awanen ti arak, nguno awanen ti inumen. Okay. Kahit kuman nga basaan tayo daytoy, ijay pakasarakan na ijay John chapter 2 verses 1 down the following. Kunana dito, on the third day, there was a wedding in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Now both Jesus and his disciples were invited to the wedding. And when they ran out of wine, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." Verse 4. Jesus said to her, "Woman, what does your concern have to do with me? My hour has not yet come." His mother said to the servants, "Whatever he says to you, do it." When they were set there 6 water pot of stone. Kaya nasawon dagiti burnay nga dakkel dagitoy. According to the manner of purification of the Jews, containing 20 or 30 gallons apiece, Jesus said to them, "Fill the water pot with water." And they filled them up to the brim. And he said to them, "Draw some out now and take it to the master of the feast." And they took it. When the master of the feast had tasted the water that was made wine and did not know where it came from, but the servants who had drawn the water knew. The master of the feast called the bridegroom, and he said to him, "Every man at the beginning set out the good wine, and when the guests have well drunk, then the inferior." Kahit nasawon, datay maud-udin kat dagiti saanin nga naimas. "You have kept the good wine until now." Kabsat, daytoy man ti kayat ko nga maibingay kada kayo, dingganday mampay daytoy nga kanta. Ti dalan nga inted mo kanyak Apo, dalan ti biag ngem tinalikuda. Ketunggal adang kun
kenawan panagbaligi to'y abiyag. Mangegkut timek mo iti kaunggat, at ipanggep mo apo idalana. Inawat kut jaya day tuyalubong, ngem ladingit nagunod day tuy biyag. Itan aramidek pagayatam apo, tanapadas ko nagnatibukod adalan ko. O agserbiak asiraragsak, ta sikat yan namnamaken tibiyag. Ngem no man pa'y may sakon nga anak mo, masansan ang mapagladingit ka, tamasurot ko't pagayatan to'y rikna. Ngimawan man tital na to'y kararwa, bitan aramidek pagayatam apo, tanapadas ko nagnatibukod adalan ko. O agserbiak asirarasa, ta sikat yan namnamaken tibiyag. Itan aramidek pagayatam apo, tanapadas ko nagnatibukod adalan ko. O agserbiak asiraragsa, ta sikat yan namnamaken tibiyag. Ta sikat yan namnamaken tibiyag. O agserbiak. Agyaman tayo today, kanta kakabsat, no kalukulukat mo lang ti Radium kabsat, no kalukulukat mo lang nakatune in data, kwerdos ti Radium ti 1143 DJMR. At dito itigayam yung buwang lang maitig mula gapit kakabsat. Alawen, agyaman tayo mat, kadagiti kakabsat, ang mga asikaso kadagiti amin, iti technical, nga ipangpangulwan ni Sir JM. Kabsat, subyanan tayo man, dati na pagsaritan tayo, wano nabasa tayo itay, may panggapit, dito nga pakastoryan iti kasar, ijay kana. Muno dito nga wedding in Cana. Now, kita kabsat dito nga ni Apo Jesus kandagiti amin nga disipulo na naimbitada. Now, kastamot kini Maria, adangaro dito pakahistoryaan na kandagiti agsuserve wenno adda kadagiti agsuserve agitay asers kung natin manlaangan ken naduma-duma pa nga mga asikaso. Now, nukit kita ni Maria kandagitoy disipulo kini Apo Jesus. Amok nga asideg kadakwada daytoy nga tao nga nagkasar. Iso nga nakitam lang nakita yun no kasano iti authority ni ina ni Apo Jesus awan sa balin no din ni Maria nga imasideg kini Apo Jesus ket kunana awanen iti mainom. Awanen ti inuman dagiti tattao. Kuna, diyan ngay authority na. Kahit nasa uwan, kastat itiwagas iti panangibaga ni Maria kini Apo Jesus. Apay nga masiknan launay ni Maria. Kaya nasa uwan, asidig nga talaga kadakwada dahito nga taong wano dagito nga duwa nga nagkasar. A relative or I don't know. The Bible is silent kadagito yung matlaang nabasa tayo. Ngam, babaan matlang kabsat, iti panang-obserbar tayo kan panang-anag tayo dahito nga nabasa tayo. Pudno nga talaga nga asidig. So nga kita, ni Apo Jesus, mabalin nga they were seated in, dada iti may isang lugar, nga kadwa na dagiti disciples na, and they're having fellowship, and they're, watching or agmarmarites naman. Siguro,
No, ngam I believe nga idin imay ni Maria kini Apo Jesus. Kunana amoyo, they have no wine. Amo madingay at may sanga ina nga mapan o masidag kini Apo Jesus. Apayan niya kumamot isong ako na ni Apo Jesus ko na, woman, what does your concern have to do with me? Anya ko mati, I don't have any problem with that. Ta imbitado tayo lang. Anya ko mati awan mabalin nga naitid ko mati regalo ko, haantay nga problema daytan. Ta kuna na ngamin dito may kalon nga aldaw. Kalpasan ti may kalong aldaw. Amoy kabsat iti wedding ijay dagiti Hudyo ket pitong aldaw. Ijay mat kadagiti datay magarud ijay balasiw tawa ijay Middle East, ijay Dubai specifically. Makita mga talaga dagiti no babae nga asadegan nga maikasar iti balay da balkutin da ti adu nga silsilaw. Ano thousands of silo probably, you know. Tamin makita madayo pa lang. Amumon nga dayta asadegan nga kasar. No ket 1 month dayta nga ang silsilaw adu nga bulb, you know, adu nga bulb dayta or Christmas lights adu dayta nga Christmas light. So nga uremat dito yung kakabsat dimtengen di may kalungal daw kaya nasa uwan idiim mo na the first day iti kasar madite nga nakita dito yung madite nga hanam mga imbaga nga ti kasar ka the first day or second day umabalin nga on the third or fourth day ngam the giant celebration nalpasen iti may kalungal daw. So nga datay kuman marigmugen haan nga naimas launay nga araken iso ti may papainom ngam saan mga kasa tinapasamak awanen iti inumundan kapsat. Iso nga imasidag ni Apo Jesus ay imasidag ni Maria kini Apo Jesus kung awanen ti mainom. So kung napay nga anya ko mati problema dita hantay nga problema dita. Nagmayat-mat dati pan nakaibaga na woman. Now kita antay nga ti panangibkas dito ni Apo Jesus ket inkabil ni Apo Jesus dati authority niya as the Son of God. Hanamot nga dinirespect ti ina na nga ibaga na nga nya babae no di ket inusarnan tangamin da jay authority met daytoy nga ina nga nangibaga kini Apo Jesus nga kadwa na iti disciples na mabalin nga naibibkasen ni Apo kadagiti disipulo na ket nakita dan no siya sino ni Apo Jesus. Okay, mabalin nga daytan iti background kabsat ket maawatan tayon ti position ni Apo Jesus ken ni Maria akas ina ni Apo Jesus. Ket no kitaem aji usual ngay nga common nga ina nga ni parta ka man inka man mangalat ti kasto inka man gumatang inka man ni kurang ti manok kurang ti masidan ket awanin inka man pala gumatang balong. Anak ko inka man pala ngam ni Apo Jesus dito ko 30 years old. Yeah? Okay. Now isungat kahit kung kinita tayo dati nga pakasaritan ng background tapos nanti kasta makita tayo nga adda iti panagtungpal ni Apo Jesus iti inana no pay awan pay nga talaga iti panawan. Now nukit kita adda nga iti kapadasan na ni Maria napasahamak sa ato mabalin nga kita nyo mabalin nga addan dagiti napadasan ni Maria manipud 1 year old aging gana 30 years old in between that nakita niya kunana ni Apo Jesus ket kadwana ni tatang nang agar aramid iti lamesa. Ta karpintero ngo di sa son of the carpenter. Okay, nakas ti numotibyan ket karpintero tay magarod. So nga naminsan kunana ni mabalin Okay. Hypothetical. Medyo gumatalgatel dati karabukob tayo. Okay. Kunana ni Joseph, Jesus aginanak man pelang anak aginak. Maturog man pelang taginanak. Ket makamuka no kay mga ituloy ti agkatam agragade mun urnusen daytoy tamumeten nay kabayag tangagar arami den ka okay atidog na kunana mo si mabalin nga naatidog daytoy nga lamesa nga umanay iti 12 disciples. All right, iso nga inarami daytoy nga lamisaan hindi kuan nagring ni Joseph ti tatang ni Apo Jesus. Abay niya naramid mo nalpas meten nga dagusen. You see. Malagip yun dahil pinaka ni Apo Jesus nga more than 4,000. Mabalin nga Jesus, inka man nagsaado. Kuna mo ni Maria. Ninang, kuna naman. Edi kuhan, pagtalikod lang. Ni apay nga, da ka man dito yung agay-aya man. Muno, makitungtungtung ka dagiti taon. Di ba imbaong ka nga nagsaado? Inaing kakitaan man dati. Burnay tayo. Hinya ka dato yun. Kuna naman siguro ni Maria.
di nagsubli na pa ni Maria di unag ti kusina. Ni, napuno mo aming bornayen. So nga kapsat, kahit mo sa wan, idi imbaga ni Maria kini Apo Jesus. They have no wine. Kunanan, awan ti mainom. At dan ti kapadasan na ta imbabaon na ni Apo Jesus mabaling nga Jesus. Pumanawak ata agluto ka mabaling ako na ni Maria. Ket agsubliak mangal daw tayton. Hindi nagsubli ni Maria kalpasan na. Aya. Ni, apay duduwa mo nga ikan. Dato'y linutom. Apay naibusan tayo na aya kung na naman nga tan ni Maria napan ije unag man ti kusinan takinita na no ang naibusan da gitay abasto da di ko nagsublita kaya nakakasarita nakigtutan ni Maria ni apay nagadumat dagdagos nga naluton awan ti imposible kini Apo Jesus idi na ahan nga recorded daytoy ulit ahan nga recorded daytoy mangkit kita tay lang dayjay kapadasan ni Maria no apay nga imbaga na nga awanen iti mainom at dati kapadasan nan at dati experiences na of previous years of previous hindi lang na minsan nakaskas daaw man ang tinapasamak iti unag iti pagtaangan da. Now take note kakabsat aday ti anak ti Diyos, anak ni Apo, the Son of God, in your house. Anya nga ti panunutim. Awan sakit, awan problema, awan amin adda ti kapya. Imagine when Christ dwells in your house. Jesus, the God, the Son of God dwells in your house. Awan ti problema. Kabsat. Now, kita antay daytoy ni Apo Jesus nagtungpal kini inana. Kat awan kabsat, awan ti mauawagan nga, awan ti unquestioning obedience. No di kat dagdagos at daday ti mauawagan nga prompt obedience and complete obedience. Kabsat, we must carry unquestioning obedience at times intun masapol nga sumurot kini Apo Jesus. May kadwa, masapol nga our action must be complete obedience. Anda nga ron di papaaramid ni Apo king kakadi kamat aramiden. And then, our response must be prompt. Masapol nga dagdagos, no? Kasapulan. Dito inaramid ni Apo Jesus is a prompt obedience. No pa'y kunana, anya ko mati aramid, that doesn't concerns me. Kuna ni Apo Jesus. Ngam numampay ti kasta, amuyo no anya ti kuna ti inana. His mother said to the servant, whatever he says to you, do it. Kitaan nyo, jay authority namat akas ina ni Maria, ijay anak na. Ngam nagtungpal lata uray pay kuna na nga my time and my hour has not yet come. Ngam makita tayo jay result na daytoy dagitoy kabsat nga iminom iso da jay kunadan. Ni may kaalo nga aldaw dato yan kat na dagitay ko masaan nga naimas nga araken agsipot ta siyempre amoy mabalin na ulaw-ulaw damot siguro ngam daytoy nga arak kunada kat iso ti kaimasan pa lang iso daytoy ti sabsabali kabsat sabali nga arak daytoy mabalin nga ti arak nga ibagbagayo kat makapabartek ije wine ije context ti Hudyo haan nga amin nga wine kat makapabartek adam dagiti wine nga makaagas. This is just a term used. Kabsat, ulitin tayo. Ulitek, no adda ni Apo Jesus, no nangaramid iti nakaskas daw, saan nga makaipaay keng katipagdaksam no di kat pagimbagan. Mabalin nga dagiti nakainom di day, at dati saksakit da, dagiti na dumado mga sakit da, imimbag da kat naagasan da. Tani Apo Jesus, dagitoy nga nakaskas daw nga inaramid na agtultuloy daytoy nga apektaran na uray pay di akin ngodo wenno murdong daytoy nga diyan lang murdong maragmagan datay na alad ang atan awanen na ibusen ngem addalat ta iti samay ken pannakabalin na nga mangagas ken mangaramid iti impanggep ni Apo Jesus. Saan laeng nga uminom da tapno mabartek da no naagasan da kakapsat. I believe, mamatiak nga kasta ti mapasamak. Tat ni Apo Jesus ti panggap na amin, it is beyond our thought, beyond our imagination. By His obedience to God and obedience to His earthly mother. Kabsat,
Awan iti inviolate ni Apo Jesus. Nagtungpal ni Apo Jesus. Kabsat, uray mat kadatayo sika nga agdengdengeg. Intun nagtungpal ka dagiti kayat ni Apo Jesus. Nguno kayat ti Apo nga aramiden iti biyag mo. Kastamat iti mapasamak. Adda iti nakaskas daaw. Nga benefit. Adda ti benefit na nga nakaskas daaw kabsat. Now, ulitag, na minsan, nadakamat tayo daw yun. No si kakat may isang atleta, masapol mo nga ma-exercise. Iti, no si kakat may isang basketball player or tennis player or boxer, masapol mo nga talaga nga ma-exercise. The tendency no, awan iti exercise mo, you might lose the game. No saan, kunada dagiti Tagalog, bad trip ang coach. Bad trip yung coach. No saan, naku maupay dagiti team, they will be disgusted. Agsipot taawan mo ti exercise mo. No si kamot ti akin kukwa dahi tangalugan nga barbaro nga lugan kat ipadrive mo ti anak mo nga barbaro na laeng nga nakaalat ti license na. Agsipot mabalin nga pimasa ijay driving lessons. They was able to get the license. Han mo kahit nga ipadrive dahi tangalugan mo. Delikado. Mabalin nga maidong parna or sana nga kabisado. So kakabsat, mabalin nga kastamat, mabalin, masapul mo't nga, iti faith tayo ma-exercise, kan adda nga talaga, iti panagtungpal. Amo yun na minsan, da kami nga taga 1143 DZMR, kundi team, headed by our station manager ni Sir Ted Dolohan. Napan kami kadagiti na dumado mga lugar, dita Nueva Vizcaya, ken dito Quirino, kat naglugan kami ti helicopter through the New Tribes Mission ang ipangpanguluan met ni Pastor Rene Tanhusay. Kat dati piloto idi naglugan kami at dagiti checklist na sakbay nga ipangato na kenwenno ngumato di helicopter, he has to check all those checklists sakbay nga ipangato na dayta nga helicopter. Kat kabsat nakitak nga very strict isuna nga sakbay amin nga sakbay nga communicate iso na the nearest tower, masapol nga i-check na amin, kanayon na nga kitkitaan iti manual. Kapsat, God or Jesus has showed us a manual, a written story of His life on earth called Scripture. Kat maawatan tayo nga dagito nga lesson kat manual dahito datay good news nga ibagbaga tayo. The manual is the good news. Dahito timangtid itinasyaat nga guide kabsat, ket ti problema, di tayo nga masursurot dahito eh. Colossians chapter 1 verse 6, the same good news that came to you is going out all over the world. It is bearing fruit everywhere by changing lives. Just as it changed your life from the day you first heard and understood the truth about God's wonderful grace. Kakabsat, masapol nga ron. Nga mai-align tayo di iti biyag tayo, iti dayta nga good news, jay manual, jay example, model nga inaramid ni Apo Jesus. It's like what I've told you. Ang istorya nga pakaistoryahan ni Apo Jesus nga nagtungpal. Dayta dagi jay masapol nga surutan tayo nga manual, example. Anyaman dagiti adda iti panpanunot, plano, character, aspirations. Anyaman dagita saan ko mga mayadayo, ijay ehemplo nga inaramid ni Apo Jesus kada tayo kapsat. Palubusan tayo ko mga ni Apo Jesus, agbalin nga plumb line. Plumb line, day hulog ko nada dagiti Tagalog. Nga nagay patakdar ka ti haloblak, adda dati nga plumb line. Kat day takit adda iti padagsin ijay heavy pointed metal below. Kat no adda day tanga string. Iso nga naglakam nga mai-align datay laying of hollow blocks wano gipatakder ka iti poste kakabsat. Masapol nga mai-align tayo. Align ko maiti puso, align ko maiti panagtungpal. Amin nga ramidin, even in your business, even in your career. Amin nga kayat mo, saan lang nga agtartarigagay ka nga kanayon, you wanted a position, but you may probably get the highest position. Is it aligned to the will of God? Are you in line with the will? Or itikayat mo lang kat accolade or position or accomplishment or you garnered all this, Ngam adayu kamot kini Apo Jesus. Awan mo't ije pan nakaitungpal, ije kayat kan tartarigagayan ni Apo nga specific nga tartarigagayan na nga aramidam kuma ngam saan mo nga maaramid and you disobey. Nakita tayo dito nga ehemplo nga Jesus Himself obeyed.
nagtungpal ket simurot ni Apo Jesus. Kabsat, our obedience glorifies God. Sigurado dito when we obey Him exactly on the details of what He want. Gaputaan mo tayo nga surutan because we have the manual and we follow the manual. Obedience benefit man, sika, siyak, amin, we benefit. Our obedience benefits everyone. Agsipot ta amom nga naka-align ka ket iti resultanan to di panagtungpal mo apektaran na iti nadumadu mga tao. Kabsat aday iti may nga gayem ko. Gayem dayto idadak ijay balasiw taaw. Ket nagkita kami ijay Iran. Ket daytoy naamamuna ni Apo Jesus. Okay, naggayem kami adati kadwak matlaeng may nga agtartrabaho, nakikita kami. And then iti saan nga han nga nabayag nga gundaway ina-acceptar na ni Apo Jesus ket pinastrict na ni Apo Jesus. Iti biyag na ket ni Apo Jesus iso iti nagbalin nga apo na saanen. Ngem daytoy nga kabsat nalastog launay. Nalastog nga talaga. Ngem awan iti napasamak awan napukaw aming kinalastogdan idi ni Apo Jesus adda. Ije uneg iti biyag na ket nagtungtungpal si mursurot na introduce min iti panagtungpal kini Apo Jesus. Ngem adda takabsat daytayhan nga napukaw dagiti old self. Isu nga gaputa adda ti girlfriend na di girlfriend na met namati metten. Isu nga saan nga nagbayag na si kuganda tay girlfriend na. Okay, and through the years year after year, kaano dajay, 2007, nagbayagan. And year after year, ibagbagakad kinkuhanan nga, masapol nga i-sort out yun iti panagasawa yun kung panagkasaryo. I-document tayo dayto yun. Siyak tag-voluntaryon kunak nga mangkasar kada kayo. Uray simple laeng. Okay, haanin nga iji simbaan. Dur di balay no isut masapol. Tani dadakil mo dagiti naganak yun. Haan dalat nga sinur. Tati kayat dakab sa tatay latabong gaseous nga wedding. Kunak kadakwada, awan mapasamak. Year after year after year. Yeah. Ngem gaputa kankanayin ko nga kasarsarita, finally, kabsat, nakasar ko mo ilang isuda this year. Ket kalpasan na dayta kakabsat. At dangay iti nakaabang gayam nga bendisyon. Ket amuyo, dadya adda iti naawat da nga naited kadakwada nga lugan. Okay, may nga pick up. And then si marunod dagiti project ken nagadu mga dagdagos ti project nga naipaay kadakwadan. Ket amuyo kabsat, ta saan maggarod nga taga cornerstone daytoy. Kung nakadakwada mapang kayo di pastorya tayo sorry. Di mawat dangarod kabsat iti pamakawan. Ket kuna day pastor da no idi kay pay ko mga nagtungpal ti ibagbaga ni daytoy gayem yung ni pastor bong. Dagiti ko mga banbanag naawat yun. Iso nga na delay. Kabsat, disobedience delaying the blessing that is allotted to you. Iso nga agtungpal tay kuma. Kit nakita kong tip bendisyon nga ipapain ni Apo Dios kadagito yung agasawa. Taag sumursurot na madlata nga madadagiti banag lang nga violations. Kabsat, kumusta ka? Kumusta iti panagtungpal mo? Do you have a prompt obedience or complete obedience or unquestioning obedience? Sapay ko mata, nagbalin nga ehemplo ni Apo Jesus ka, kada tayo iti dayto ng agsapabaan ti panagtungpal na. Kararag tayo, Apo, agyaman kami. Dumawat kam ti pamakawan. No, saan ka mga nakasurot ken ka? Imadayo kam ken ka, agsipot adadagiti kayat mi nga aramiden. Pakawanan na kami ket dalusan na kami. Iturong na kam kad Apo iti, nananay nga panagtungpal ken ka. Ket Apo si kang ruden ti mang maka ammo nga mangiturong ti amin nga addang nga aramiden tunggal may sakada kami. Kahit miti sumurot kin ka. Itinaga ni Apo Jesus dawat mi digitoy. Amen. Agyaman na kabsat. Sapay ko mata. Haan lang kumangintun bigat. Ting ka pa nagtungpal nga mapan makigimong. Tati pa nagigimong saan lang nakamang ngay salakan day tano diket. Di pa nagtungpal mo. One of your obedience, okay? Showing your obedience, mapangkanubigat. Haan lang ko mga nubigat. No diket dagiti banbanag nga ararami din dita unag tigles sa iyo. Sumurot ka. Ken, makitimpuyog ka. Agyaman akting kay panagdingeg dahito tigayam yung buwang nagmahiti dahito matlang